Halo guys, pagi ini kita mau pengecekan AC ke daerah Muara Fajar. Kita sudah siapkan alat-alat ya. Oke, DMX. Mantap, men. SK 200 Volvo dump truck. Mantap, men. Hah? Ya. Nah, ini dia Mister DMX lagi servis AC. Mantap, men. Mantap. Sampai sih ya. Coba, siap. Oke, lah kita lanjut ke rumah customer yang kedua. Ini di Kota Pekanbaru ya. Oke. Mantap. Guys, kita sudah dapat 3 rumah customer. Ini sekarang kita lanjut lagi customer keempat, DMX. Mantap. Malam ini kami lanjut dekat Rumbai, dekat kuburan Cina. Mantap. Jangan lupa hubungi ke nomor ini ya untuk servis AC rumah Anda. Bisa, alat berat bisa, truk, otomotif, mobil, semua bisa. Mantap. Customer kelima ya, customer kelima malam ini. Oke, mobil kita masih sana. Mantap. Selamat malam guys. Selamat Hari Raya Idul Adha ya. Oke, Hari Raya sudah selesai. Kita mau housekeeping dulu. Pakaian. Besok kita ada progres mau pemasangan AC ya. AC 2 PK. Kita housekeeping dulu workshop kita. Oke. Mantap.